Kui viimasel ajal leiavad autotootjad, et kõik mahtuniversaalid tuleb linnadžiipideks muuta, siis Opel otsustas mahtuniversaaliga edasi minna. Õigemini on Zafirast saanud nüüd väike buss, mis on kuidagi tuttava välimusega. Tegelikult on Opel Zafira Life lihtsalt teistsuguse ninaga Peugeot Traveler või siis Citroen Space Tourer. Ja väliselt tegelikult neid autosid eristabki ainult selle auto ninaosa disaine. Ja selle värskenduse raames on siis Opel Zafira saanud endale sellise kinnise iluvere, mis võiks viidata elektrilisele mudelile. Ja loomulikult on ka uued LED-esituled, mis on muide standardis. Ja elektrilisena on ka seda autot võimalik saada ja selle elektrilisega on selline huvitav lugu, et mingil hetkel leiti, et seda autot ei ole mõtet enam diisliga teha, vaid toodeti ainult elektrilisi mudeleid ja siis kõik kritiseerisid. Tänaseks on diisel valikusse tagasi tulnud ja elektrit on ka võimalik saada ja millegipärast tuntakse huvi rohkem elektrilistele mudelitele. Aga ma arvan, et viimase huvi põhjuseks võib olla see, et automaks tegelikult ei soosi selliseid mahtuniversaale, kuna arvestatakse neid autosid ikkagi kui sõiduautosid ja kuna selle auto registrimass on hästi kõrge, siis sa pead lihtsalt õhu eest maksma. Sest tegelikult ega ju keegi ei sõida selle autoga pidevalt täislastiga. Kere poolest rääkides, siis seda autot on võimalik saada 2 erineva kerepikkusega. See siin on pikem kere ja lühemat sorti kere on ka võimalik saada ja sellisel juhul on see auto siit tagantpoolt umbes nii palju lühem. Ehk siis pagasiruum on peaaegu poole võrra väiksem. Zafirale saab tagaluuki sellist ka, kus on võimalik seda tagumist akent avada ja minu arvates on see üks väga hea lisavarustus, sest et sellisel juhul saad sa selle pagasiruumi laduda siiamaani täis ja võtta pärast need asjad siit niimoodi välja, et kui ma selle luugi lahti teen, siis ei kuku need asjad põrandale. Aga see siin on üsna standardvarustuses mudel ja tagaluuki tuleb käsitsi avada. Pagasiruumi mahuks on umbes 990 liitrit, mida on väga-väga palju. Ja tegelikult, kui siit nüüd need kõik istmed välja tõsta, siis siin on tohutult palju ruumi ja saab tohutult palju asju vedada. Kui see auto on niinimetatud VIP-varustuses, siis on need istmed siinide peal liigutatavad ja sellisel juhul saab siia pagasiruumi mahtu veel rohkem juurde. Mootoriruumis on 2-liitrine 130 kilovatti ja 400 newtonmeetrit arendav turbodiisel, mis on ühendatud 8-käigulise klassikalise automaatkastiga ja esirattaveoga. No, ega selliste busside puhul või mahtuniversaalide puhul ei maksaks mingit sportlikku sõidu omandust otsida ja ma tegelikult ei otsi ka seda siit. 0-100 on tagasihoidlik 11 sekundit, mootor kiirendab koos selle uue 8-käigulise automaatkastiga hästi sujuvalt, kõik asjad toimuvad sujuvalt, vedrustus on pehme, mugav, roolisüsteem parajalt raske, aga samas jällegi selline, et igapäevaselt mugav sõita. Piduripedaal on ergas, buss jääb kergesti seisma. Kõik see, mida selliselt mahtuniversaalilt oodatakse, on sellel bussil olemas. Zafirat on võimalik saada 6-9 kohalisena. See siin on lihtsam versioon ehk siis shuttle ja siin on kõige lihtsamad istmed, mida on võimalik siit seest kas siis lihtsalt välja tõsta või lihtsalt kokku klappida ja see on kõike. Kui on ikkagi tegemist VIP-mudeliga, siis saad siinide peal neid liigutada, siis on võimalik siia saada individuaalseid ühekohalisi istmeid, mida saab pöörata, millel on käetoed, siia saab eraldi veel ka laua analoogselt nagu V-klassi Mercedesele, aga ruumi poole pealt, siin on tegelikult ruumi küllaga ja siin on muide 6 Isofix kinnitust, mida tänapäeval väga tihti ei kohta. Ehk siis kõikidel nendel tagumistel istmetel on Isofix kinnitused. Lisaks on võimalik siia saada ka klaasist katust, mis siis annab siia natukene avarust juurde. Aga viimase istmerea puhul on niimoodi, et see on tegelikult hästi lihtne. Need aknad ei avane. Siin on olemas ühel pool 12 voldi pistikupesa ja siis on väiksed sellised topsihoidjad ja kõlareid siin reas ei ole. Kõlarid on keskmises reas ja esimeses reas.
Seega on natukene selline lihtsamakoeline see auto. Ja siin viimases reas tegelikult põlveruumi on küllaga, jalad saab esimeste istmete alla lükata, pearuumi on küllaga ja isegi kui mul siin kõrval istuksid 2 minu suurust inimest, tunneks ma siin keskmisel istumiskohal täitsa mugavalt. Ka siin keskmisel real on mugav olla, tegelikult neid liuguksi on võimalik elektriajamiga saada, siinpool on 2 USB-C laadimispesa, oma selline kliimapaneel on siin olemas ja lisaks on siin ka valgustuse paneel, seega iseenesest on kõik mugav. Iste on parajalt suur, põlveruumi küllaga, pearuumi ka küllaga, nii et täitsa okei auto. Ega aastate jooksul selle auto juhi koht väga palju muutunud ei ole. Roolidisain on muutunud, näidikud on muutunud digitaalseks ja siis need mõned laekad on ka natukene teissugused, et saad juhtmevabad laadijad, käigukangi nupp on lüliti vastu vahetatud ja endiselt on kõik hästi lihtne. Füüsilised nupud, istumisasend on selles mõttes mugavamaks läinud, et nüüd saad rooli natukene rohkem reguleerida, kuna näidikute plokk ei jää rooli taha peitu. Juhi iste on pehme, see on pikk, see on mõnusalt suure põhjapadjaga, et sa siit välja ei kukuks. No külgtoed võiksid natukene suuremad olla, aga see ei ole sportauto. Seega pikemaks sõiduks on juhi iste piisavalt mugav. Ja muus osas materjalid endiselt kõvad, plastikust, lihtne puhastada. Erinevad laekad on sellised tagasihoidlikud. See on nüüd muidugi standardvarustuses mudel, kus siin üleval ei ole kinnist laegast, siin all ei ole ka kinnist laegast, ei ole juhtmevaba laadijat. Ja kõik need muud sellised väiksed laekad on sellised, et kus võiks olla näiteks kummimatt all ja natukene ettepoole siis kaldu, et need asjad siit välja ei kukuks, aga see on niisugune norimine. Juhi istmel on olemas ka käetugi. See on küll selline hästi peenikene, pilpalaadne, aga see on pehme ja see täidab oma funktsiooni tegelikult väga hästi. Et paned oma küünarnuki siia peale ja täitsa mõnusalt saad pikemat maad sõita. Eraldi mulle meeldib ka see, et siin üleval on tegelikult telefoni jaoks selline pesa olemas, kuhu sa saad telefoni püsti panna ja see on seal ilusti kinni. Hästi madalad topsihoidjad on tegelikult olemas, aga samas tegelikult siit need pooleliitrised veepudelid päris välja ei kuku. Uksesahtlid on samas suured on ja siia kõrvale on võimalik saada ka ühest istet, kus on ka siis ilusti käetugi olemas. Käsipidur on muide sellel autol endiselt veel mehaaniline. Apple CarPlay Android auto on nüüd siin olemas ilusti juhtmevabalt, ennem oli juhtmega. Uus multimeedia ekraan, see on sellise pikliku pildiga, tänapäeva mõistes küll väike ekraan, aga samas jällegi see teeb oma töö ära. Ja mulle meeldib ka see, et häälenupp on jäetud selline füüsiline, et saad ilusti pöörata, roolinupud füüsilised. Kõik lihtne, loogiline ja tegelikult ma naudin selle autoga sõitmist. Ma ei saa aru, mis selle auto fenomen on, aga nii kui ma siia rooli taha istusin, mulle lihtsalt meeldib sellega sõita ja ma naudin igat kilomeetrit, hakka või bussijuhiks, hakka või kulleriks, lihtsalt selle autoga on hea sõita ja ma arvan, et see, mis mind paneb seda autot meeldima, on lihtsus. Selle autoga on niivõrd ääretult lihtne sõita. Lülitad kõik need juhi ja ohutusabilised hästi kiirelt, ühe nupuvajutusega saad siia menüüsse, siit lülitad need välja, need ei sega, start-stopist ärkab auto kiiresti üles, see ka mind ei häiri. Jah, kui ma kiirendama hakkan, siis diiselmootor teeb natukene rohkem müra, aga see on kõikide diiselmootoritega nii. Ma ei ütleks, et siin salongis nüüd oleks väga mürarikas istuda, pigem rehvimüra, kui sellist ei tulegi, mootorimüra on natuke rohkem kuulda. Jah, ma võib-olla sooviksin, et helisüsteem siin oleks pisut mahlakam, aga samas see kõrge istumisasend, hea väljavaade, mugav rooli taga olemine, kõik see kompenseerib need muud asjad siin ja tõesõna naudin sellega sõitmist. Isegi need LED-tuled pimedas valgustavad hästi, ümberlülitused toimuvad kiirelt, märkamatult, ei häiri vastu tulevaid sõitjaid. Keskmiseks kütuse kuluks lubatakse 7,3 liitrit. Mina sain tavaliselt proovisõidul 8,5 liitrit, aga siinkohal see auto on sõitnud ainult 1500 kilomeetrit. Seega ma arvan, et kui ma oleks pidem natuke rohkem maante peal sõitnud, et võib-olla siis oleks see kulu väiksemaks läinud või kui see auto oleks 15 000 sõitnud, et siis on ka kindlasti see kulu väiksem. Hind
baashinnaks on 40 000 eurot ja siis sa saad enam-vähem sellise auto nagu see proovisõiduauto. Siin on mõned lisad juures, äkki 43 000, 44 000 võib selle auto hind olla, aga see on umbes öeldud. Ja kui ma võrdlen 8 aasta taguse proovisõiduga, kui me sõitsime sõsarmudeli Peugeot Traveleriga, siis oli see hind umbes 10% soodsam. Seega ei ole aastate jooksul selle auto hind väga palju tõusnud. Küll aga tehnika on jällegi paremaks läinud ja selle auto baasvarustus on jällegi paremaks läinud. Samuti ei ole enam turul väga palju selliseid mahtuniversaale, kuhu sa saaksid näiteks 6 last panna Isofix kinnitusega toolidega autosse. Lihtsalt ei ole, enamus on kõik muutunud linnadžiipideks, mis ei ole nii praktilised. Ja kui ma muidugi nüüd selle auto aastamaksust räägin, siis ma ei saa aru, miks see tehti niimoodi, sest et keegi ei sõida selle bussiga või mahtuniversaaliga pidevalt täiskoormaga. Pigem ostetaksegi selline auto selle jaoks, et oleks mugav oma lapsi siis lasteaeda vedada või siis teinekord võetakse rendist selline mahtuniversaal ja minnakse kuskile suveturneele või siis talvel suusaretkele. Ja selle auto aastamaks on 656 eurot ja 40 senti ning registreerimismaks üle 4000 euro. Kui nüüd valida see auto elektrilisena, siis on võimalik aastamaksu ja registreerimismaksu pealt pool alla saada, aga samas siis sul puudub selline vabadus, mis on selle diiselmootoriga. Ja mina leian, et just teinekord selliste mahtuniversaalidega ongi see, et võtad sõbrad peale või võtad oma pere peale ja kupatadki kuskile Euroopa peale minema ja selle jaoks on see diiselmootor ideaalne lahendus. Zafira Life on pehme, paindlike lahendustega, ruumikas ja mõistliku hinnaga kuni 6 Isofix kinnitusega pereauto.